Ilée gurée ulôn tuan nyang na di teumpat nyang mulia nyoe, semoga Allah selalu memberikan kesehatan, kemudahan, memberikan rahmat, pertolongan yang berkepanjangan, memberikan ridha, kemaafan dan keampunan kepada mandum gurée-gurée geutanyoe, khusus nyang na di sinoe nyang ka neumeutem duek ngon geutanyoe kapan saja kita membutuhkan, karena tidak mudah menghadirkan guru untuk menuju kepada jalan kebaikan, yang mau mendampingi setiap kesempatan bagi geutanyoe yang membutuhkan jalan kebenaran. Karena gurée geutanyoe di sinoe nyang geubri buet hama reuncana watée di gampông. Jareueng tateumé nyang geujak di gampông keunoe reuncana biasa beuet hana. Tapi trok keunoe, itulah takdir Allah. Itulah kehidupan yang tidak bisa kita gambarkan dari awal langkah geutanyoe gerak menuju daripada satu tempat kepada tempat yang lain. Allah yang memutarbalikkan fakta, cuma tameulakée bak Allah. Di saat Allah Taala neuubah fakta kehidupan geutanyoe di dunia, semoga perpindahan, perpalingan beuna dalam kebaikan. Nah, jadi, kami nyang tidak periksa-periksa gurée nyang geujak keunoe kan ka tunggu dalam sampai. Nah, baik, belum na, olehnya keadaan kamu beda. Nah, dan geutanyoe nyang na di sinoe, nyang kon gurée watée gampông, tanyoe pih hana reuncana geutak-tak beuet. Tamuthom-muthom bék meurumpok ngon ureuëng beuet. Ha? Habéh lôn iek idée gob tajak muthom deungon itu mai ateueh sinoe. Ha. Ujong-ujong meusapat, alhamdulillah. Ha. Meunyoe geutanyoe geuneuk peugét lé Allah, artinya masih ada harapan lah. Nyoe tapeugah, meunyoe geuneuk peugét, bék langsong tapeugah gét, ureuëng tertipu. Ha, meunyoe Allah Taala mantong geutueng geutanyoe calon ureuëng gét, na cara droe keu Allah Taala geupeugét. Geupeusapat geutanyoe bak teumpat nyang bak teumpat nyan biasa na gét, walaupun hana gét mandum. Sabab gét ngon hana gét kon geutanyoe nyang bri nilai, tapi Allah. Meunan cit, terima kasih kepada nyang po teumpat, Ahlul Bait, yang telah memudahkan urusan umat Nabi Muhammad untuk belajar ilmu agama. "Man sahala ila talibil ilmi faqad sahalallahu tariqahu ilal jannah." Di antara lafaz hadis yang disampaikan oleh Rasulullah tentang balasan Allah bagi ureuëng nyang peumudah keu ureuëng nyang jak mita maslahah agama ngon yaitu jak beuet, Allah na neumeujanji neubri balasan khusus kepada ureuëng nyang peumudah ureuëng beuet, apapun itu. Nah, termasuk nyang di teumpat malam nyoe. Nah, nyang tem leueng tika. Nah, nyang tem pakat ureuëng laén untuk mudah dalam menjalankan bak mita iéleumé. Nabi neupeugah, "Beurangkasoe mantong hamba Allah, umat lôn, sahala tariqa ila talibil ilmi," yang mau memudahkan jalan bagi para penuntut ilmu. Peue balasan Allah keu ureuëng peumudah nyan? Sahalallahu tariqahu ilal jannah. Allah telah memastikan kepada orang yang memudahkan itu akan Allah Ta'ala mudahkan jalan orangnya menuju dalam syurganya Allah. Nah, jadi tanyoe berterima kasih banyak kepada ureuëng po teumpat ka geupeumudah geutanyoe untuk tameuduek-duek geutabeuet. Semoga beubeutôi neubri lé Allah kepada ureuëng nyang tem peumudah nyoe jalan tercepat untuk menuju dalam syurganya Allah. Jadi, bèk bosan-bosan teuh. Kalau tapeugah lé geutanyoe meuteue, meuanda gobnyan. Tabeuet u rumoh gobnyan, awai gobnyan tamong syeuruga. Nah, meunyoe kon teumpat gobnyan, boh jak mita teumpat laén. Nyan meunyoe meunan cara tapeumiké, teungku, geukheun lé ureuëng Aceh, tanyoe kuéh. Nyan dengki tingkat tinggi. Nah, kiban nyang geukheun ureuëng kuéh, bak tanyoe han tabi, gob bi beungéh teuh. Hanjeuet meunan. Nah. Jadi semoga nyoe tameutulông-tulông, tameubantu-bantu, lagée ka neupeugah lé Nabi, semoga keu geutanyoe beuneusetujui lé Allah. Ya, meunan. Terima kasih. Selanjutnya kepada hadirin muslimin, rekan sahabat, baik nyang na inoe teumpat ataupun jamaah nyang daripada luar teumpat geutanyoe. Sebenarnya ramé ureuëng nyang ikot, tapi geuteupeue meunyoe geuikot hana geuteumpat duek. Karena geuteumpat teumpat duek geutanyoe, taék beuet lam lumpik rumoh gob. Watée tapakat ék beuet dayah jameun, plueng. Nah, plueng idéh, musong keunoe, musong keudéh. Padahai hana payah duek bak aneuk nyan udeb geumbok. Trok keunoe ka payah taék beuet bak aki limong. Hana masalah, tilapéh ilée asai beuet beurangkaban jeuet. Dan meuri geutanyoe uroe nyoe peureulée keu iéleumé, até keu iéleumé nyan ka jiôh. Na ureuëng tapeugét beuet di sampéng rumoh jih, iminah u laén jih. Nah, nyang model nyan. Na ureuëng dipakat droe, na ureuëng até ka neupakat beuet toe-toe daerah gobnyan, geupeugah hana gobnyan geumbok. Nyan mandum kon tapeugah. Nah, meunoe meudeh, teutapi mandum ka lheueh na dalam geunari Allah. Nah, cuma geutanyoe nyang ka rhoh tatem bergabung nyoe, alhamdulillah, luar biasa. Bunoe kan na pembacaan selawat, nah, na pembacaan, nah, punani, nah, tarikat, dan lain sebagainya. Semoga nyang ka geutanyoe baca-baca nyoe, nah, beuneutueng lé Allah sebagai ganti daripada hal yang tidak bermanfaat yang ka talakukan lé geutanyoe pada hari-hari yang lalu. Nah, jadi, jak duek bak majlis iéleumé, Nabi ka lheueh neupeugah, para ulama ka lheueh neusampaikan, "Hudur fil majlisil ilmi walau fi sa'ah," tajak ék beuet walaupun sijeuem. Nah, trok bak teumpat beuet, geutanyoe hana tabeuet. Ulak-ulak that kok meureumpet. Ha? Tengah-tengah keudroe teuntang gantung beuet. Ha, babeh-babeh kuih tinggai keudroe. Tapi kana tanyoe lam kawan nyan, neupeugah, ha, adak timeunan, ureuëng nyang hadir, até geukheun hadir, berarti na hadir jiwa raga, na hadir sekedar hadir, biasa-biasa saja. Yang jelas geutanyoe ka geupuruh lé Allah Taala dalam keulompok nyan. Balasan Allah meunurot nyan. Peue neubri lé Allah Taala keu ureuëng tem jak beuet. Walau fi sa'ah, sijeuem taduek bak teumpat beuet, Allah neugantoe 70 jeuem taduek bak teumpat nyang laba. Dan Nabi na neupeugah dalam saboh hadis, kalau ada manusia yang tak mau hadir dalam majlis ilmu selama dalam 3 hari 3 malam, maka hatinya itu Rusak. Jadi, neupeugah lé ulama, termasuk dalam kitab Tanwirul Qulub, neupeugah lé Syekh Muhammad Amin Kurdi, neunakal daripada haba ulama-ulama awai, hadir dalam majlis ilmi walau fi sa'ah, Allah Ta'ala akan neupeumeu'ah. Hadir pada majlis lagha sab'ina sa'ah, 70 jeuem duek bak teumpat laén, itôb lé sijeuem jak peue. Nyang neupeugah lé Nabi deungon neupeugah lé ulama, takali-kali tabagi-bagi meuteumai. 70 jeuem leubeh kureueng 3 uroe 3 malam cit. Mai tanyoe nyoe taék beuet inoe lom hana lôn tu'oh, ukeue ureueng droe na ék beuet 2 uroe sigoe, kadang-kadang 3 minggu sigoe, nyan hana ampôn lom. Karena ada nyang ka hék that beuet hana jeuet-jeuet dah goe. Bani jeuet man sibuleuen sigoe dah jak. Nyang peugah lé Rasulullah, bèk leupah bak 3 uroe beukana geutanyoe bak teumpat beuet. Nah, teuma meunyo teukeudi tapeugah lagèe nyan, pajan an tabeuet, pajan an tameukat, tameukat jai, udép tameukarat. Nah, nyan kok panyang ju camci. Nah, nyan camci-camci lagèe nyan keuh malam nyoe. Nah, lôn lakèe meu'ah meunyo bak tapeugah han treuk na nyang hana mangat, na nyang hana marasa. Tacibicarakan ala kadar, walaupun sedikit. Karena watèe tanyoe juga paneuk. Nyoe ék beuet tanyoe di teungoh siblah. Ya, hana igoe. Jadi di gampông tapakat ék beuet poh 8 hana watèe ya. Trok keunoe di teungoh siblah. Nah, keujeuet kan? Hana mangat bak takira mangat lé. Tapi lagèe nyoe nyang gèt keu tanyoe. Nyang susah teuh ureueng baru-baru trok. Teuh-teuh jih nyai gampông ilôn nyoe hai ka jikoi. Ha, nyoe teuka trok keunoe meuilanya teuh leubeh meuilanya daya. Ha, meuleumpah jalan. Habéh umu teuh bak lampu mirah. Ha? Habéh umu bak lampu mirah, hai tanyoe trok keunoe suboh sidroe kaum bali. Pajah itu. Tapi nyan mandum meunyo tacok keu iktibar. Ha, jeuet keu pelajaran, ha. Ha, itulah dunia, semuanya bisa berubah. Yang tidak berubah itu adalah keimanan, keikhlasan, dan rasa yang timbul dalam jiwa untuk memahami Islam. Meunyo tanyoe udép lam donya nyoe reuncana taneuk upah iman, taneuk upah Islam, nyan insya Allah peue laén paih tu. Tapi meunyo tajak upah peue laén jeuet meumasalah iman ngon Islam sampai dengan kapan pun, nyang tanyoe peuaman nyan hai istiqamah. Nyoe bak malam nyoe bunoe na pakat untuk tanya jawab. Kira-kira jeuem-jeuem poh 11 lewat 20 menit, berarti lôn tujoh. Meunyo na pertanyaan, tacijaweueb, ubé jeuet. Meunyo teukeudi hana, taseulaweuet, ya. Sabab hanjeuet trép-trép that beuet, ulah tamalém tu. Nyang tanyoe jak beuet nyoe kon reuncana woe inoe jak peudong dayah. Bèk enteuk kana alumni Condet. Condekiah tu boleh. Kana nan dayah di kampung tu. Yayasan Pendidikan Islam Nurul Islam Condekiah. Nyang tanda teuliu ureueng. Koi tanyong pat neubeuet. Nyang tanyong kon jak beuet keu malém, keu taneuk peumalém gob. Nyoe tabeuet keudroe teuh, tapeubuet keudroe teuh ilèe. Óh lheueh nyan keu keuluwarga. Ubé-ubé jeuet teuh. Nyang jelas nyoe jak beuet nyoe, nyoe ngon kon, kon ngon nyoe, pokok jih tanyoe ka tajak. Meunan si ilôn. Nyoe lôn jak keunoe peue seunang that. Nah, lagèe galak peue jak. Mbé ôk that. Peugah lagèe na daripada breueng-breueng até. Nah, ilôn hana peugah hom, hom, hom. Nyan hana, hana aju. Nah, na ikhlas kujak keunoe nyan hana. Beutôi peugah hana. Ada orang lain hana ikhlas gitu. Nah, teuma dak hana ikhlas buet jak biar droe hana phala. Lôn hana kucok, mungkin hana geubri keu lôn lom lé Allah, teuma teungoh lôn usaha. Ubé, semoga nyang lôn peugah nyoe beuikhlas. Tapi untuk uroe nyoe gohlom, mantong bri gen. Ha, nyan teuga bak jalan meurumpok lé ngon lampu mirah, ka salah lampu gob sidroe. Pane salah teuka tukang pepet. Ha, cuman nyoe meunyoe geubri lé Allah, meurumpok bak lawan-lawan beu lah. Ha, sabab meunyoe tapeubeu droe teuh, ikhlas nyan hai duek bak ureueng beu. Lagèe hana iduek ikhlas bak meuseudeukah ureueng kriet na. Ha, tanyoe nyoe meuseudeukah ikhlas meudu. Wah, baik. Baik. Nyang ladôm hom. Nyang brat ikhlas nyang jamaah, nyang goblai. Jamaah ya. Nyan lumi je boleh takue. Ha? Ha, jadi kadang-kadang meurumpok pahala nyoe bak talawan kriet. Lawan kriet wajib jihad, ya. Karena selama kita masih mempertahankan rasa sayang terhadap apapun bahagian dunia, Allah telah bersumpah tidak mengizinkan engkau masuk dalam syurga-Nya Allah. La yadkhulul jannah liman bakhila walau misqala dzarrah. Tidak ada tempat bagimu, wahai manusia bakhil, di syurga, walaupun kebakhilanmu itu sebesar misqal dzarrah. Jadi penyakit nyoe payah tapeugah. Bacut-bacut. Kriet na kriet harta, na kriet bahasa, na kriet jiwa, na kriet teunaga, kon bak péng mantong. Ha, ladôm ureueng péng nyang hana kriet geuh, nyang kriet geuh teunaga. Meunyoe péng beurangkaduek na bagian, nyang bèk pakat jak geuh nyan. Na ureueng péng geuh hana, tapi meunyoe teunaga sabe na. Na ureueng péng na, teunaga na, geubi han, nyang na mudah bagian nyan bahasa. Karena beda ureueng, beda kehidupan, beda pemberian. Yang jelas, Allah sudah memerintahkan yang baik kerjakan, yang jahat dalam aturanku maka tinggalkan. Bimastata'tum, ubé mampu. Nah, dan hanjeuet geutanyoe lagèe-lagèe thot. Na ureueng geupeugah, ban tapeugah mai tanyoe ka'en noe glah. Rencana tamong syeuruga, uroe malam lakèe syeuruga bak Allah. Syeuruga teuh nyang tanyoe lakèe, hai syeuruga nyang ka lheueh geupeugah lé Allah. Syeuruga hana le, saboh sagai. Syeuruga nyang geulakèe lé Nabi Muhammad jameun, syeuruga nyang tanyoe lakèe lagèe nyan. Syeuruga nyang neulakèe lé Abu Bakar jameun, syeuruga nyang talakèe lé geutanyoe lagèe nyan. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Karena doa nyan soe peurunoe doa nyan? Nabi berarti. Neupeurunoe kepada para sahabat. Nabi soe peurunoe, neupeurunoe lé Jibril. Jibril soe peurunoe, langsung neujok lé Allah. Kita hari ini memohon ridhanya Allah, memohon syurganya Allah, memohon supaya kita tidak dimasukkan dalam neraka Allah. Alhamdulillah, ka beureh. Berarti na roh tanyoe mantong ureueng lakèe doa, geubri ngon hana pulang bak Allah. Tapi beutayakin, meunyoe roh, meunyoe ka roh talakèe, nyan ka geubri pertimbangan lé Allah. Sabab nyan proposal ka takirém. Meunyoe jeulaih rekom, insya Allah. Tender nyan menang. Sabab nyan tanyoe udép lam donya nyoe peureuseh kontraktor nan teupeu. Nyoe mandum tanyoe kontraktor nyoe. Soe po nyang takeurija, ata Allah, proyek Allah Taala nyang teungoh takeurija. Yang namanya ikut tender, berarti ada aturan. Nyoe geutanyoe kontraktor, ureueng nyang bekerja. Modal yang sedang geutanyoe gunakan adalah hasil pemberian dari Allah. Lagèe kontraktor-kontraktor laén di awak peugöt jalan, awak peugöt lueng, peugöt krueng, peugöt nyoe, peugöt jih. Anggaran daripada pemerintah. Yang namanya untuk neuikot tender, tanyoe nyoe ka trok u donya, alhamdulillah ka meunang tender. Sabab mandum ureueng ilakèe jak keunoe dunia nyoe bak Allah. Allah Taala na nyang geululuskan, na nyang hana. Na nyang meuninggai dalam kandungan. Na nyang ureueng hana sempat hadir meu'èt rahim jih. Na ureueng nyang ka trok keunoe dalam donya nyoe, nyoe geutanyoe ka jadeh trok. Semoga bèk roh tanyoe orang yang mengerjakan proyek gagal. Meunyoe gagal, wajéb tanggong jaweueb donya akhirat. Meunyoe tapeugöt perbandingan udép tanyoe lagèe udép kontraktor, nyang nan kontraktor nyoe peurtama ilèe, ikot lelang tender. Nah, ka jipeugöt program lé pemerintah, bulan-bulan, buleuen-buleuen. Geutanyoe meunan cit geupeugöt lé Allah. Allah Taala na geutawarkan program haji, geutawarkan proyek umrah, geutawarkan proyek seumayang, geutawarkan proyek keuseulamatan dunia dan akhirat. Tutoe siratal mustaqim, tutoe droe teupeugöt beuh. Artinya, berfungsi tidaknya titian yang ada di sana adalah kita sendiri yang mengerjakan hari ini. Meunyoe göt tapeugöt, droe teuh nyang jak. Brok tapeugöt, droe teuh nyang rhot. Hana cerita untuk woe u akhirat, menjegal kawan seiring, menggunting daun lipatan, hana. Geutanyoe ya teuh, untuk le pahala gob, han tapugoe gob seumayang. Tajingklot jak seumayang tahajud. Ha? Cuba-cuba tapeugah. Meulampu han tapugoe, han tapugoe ngon. Le pahala jih teuh geutanyoe. Nyan beuneuteupeu hai syarang tuah, meunyoe meunan akai nyan, lheueh maté udép lom, udép lom, maté lom, maté lom, udép lom, han tamong syeuruga droe. Maka kan meunan rumus tamong dalam syeuruga. Rumus tamong dalam syeuruga, kamu beriman, selanjutnya melakukan ibadat. Dan tidak cukup keimanan pribadi serta ibadat pribadi untuk kamu berbakti menghadapi ridha Allah, untuk mendapati ridha Allah. Kiban sibaru tareumpok, "Watawasau bil haq, watawasau bis sabr." Ajak orang lain untuk beribadah dan bersabarlah dalam ajakan, dan ajaklah bersabar kepada orang yang belum ada kekuatan. Jadi, lheueh taibadat droe, payah pakat ibadat droe. Ipeugah lé awaknyan, "Anjing, peugah-peugah bak gob ria. Ui, teupuas, hau." Até ipeugah ria, sang-sang kali ék u langét, ih, nyang leumbot ngon Allah Taala. Nah, teuka pakat ék buet jameun plueng. Teuka dudoe iprotes lé nyan. Nyan bèk that tapeurunoe Israel model baru juga. Nah. Selalu salah dalam pandangan jih terhadap perbuatan ureueng laén. Tanyoe nyoe geupeukontrak lé Allah. Pat taikot tender tanyoe, lam rahim ma teuh, meusoe teupeue that. Geutanyoe tateken kontrak ngon malaikat nyang geuutus lé Allah, nyang geuboh nan deungon malaikat muwakil ataupun malaikat rahim. Tanyoe na geukontrol lé malaikat di dalam rahim ma teuh. Na malaikat tukang nyang kalon, ureueng laén hana teupeue. Ma teuh nyang kandong geutanyoe hana geuteupeue keuadaan tanyoe dalam. Teukeudi geujak bak dokto kandungan, geujak lhôh bak USG, ada abu-abu itu, ambu. Kalau nyoe kana USG hayeue-hayeue tu kan. Ha, nyan teuh ikot duek nyang meuphit nyan bak pruet ureueng nyan, abu-abu aneuk miet di luwa. Tapi kejadian nyata tanyoe ngon Allah, urusan tanyoe ngon Allah kan hana teupeue. Detik-detik terakhir tanyoe jak u dunia, keuneuk lahé u dunia, Allah neuutus malaikat geuyue jak teumanyong. Jawaban nyang na bak geutanyoe, nyang ka trok teukeunong donya, lôn puja. Ka tajak ka trok. Tapi sigohlom trok, Allah Taala ka lheueh geupeuteuntèe. Padum umu keu ikah. Walaupun Allah Taala ka lheueh geutakdirkan padum, tanyoe nyang takheun nyang geutakdir lé Allah. 60 thon tanyoe kheun, lam ileumèe Allah Taala 60 cit. Han roh takheun nyang leubeh daripada keuputosan Allah. Pakon jak tawarkan lagèe nyan lé Allah, Allah Taala hana keupingin Bagi geutanyoe singoh, tajak meudawa ngon Allah uroe kiamat, ngat na catatan. Meunyoe teukeudi ka lheueh geupubasi lé Allah Taala, ka peue geutanyoe lam bak geutanyoe, nyan keuh nyan demokrasi. Allah Taala geupeuudeb geutanyoe lam donya nyoe bebas. Tanyoe nyang beriman, tanyoe nyang Islam hana hak memberi protes. Tajak ju bacut-bacut. Watée ka meutheun tadong lé siat. Kan mandum ka lheueh na rumus dalam Al-Quran. "Inna ma'al usri yusra." Meunyoe ka sempit tinggai preh luwah, meunyoe ka brat that luwah nyan sama dengan ka keuneuk putôh. "Fa iza faragta fansab," kalau sudah selesai, jangan berputus asa, jangan engkau santai, maka berdiri tegak, kerjakan lagi. Hana piôh-piôh lam donya nyoe, pajan piôh sigoe, hatta ya'tiyakal yaqin. Trok malek mawöt piôh. Meunyoe gohlom trok malek mawöt, hana piôh bak buet ibadat. Jak beuet ibadat, han jeuet, hana glah huköm, hana tabeuet, han jeuet geutanyoe, han sah ibadat. Sembahyang wajéb, jak beuet deungon persoalan yang berkaitan dengan ilmu salah, 24 jeuem wajéb. Sembahyang siuroe simalam, limong boh watée. Geutanyoe sampai ngon uroe nyoe gohlom meuteuntée sembahyang geutanyoe lam bah macam-macam. Nyan wajéb jak beuet. Nyang paleng treb tabeuet nyan hidup jeuet-jeuet nan teupeu ileumé, ileumé tasawuf. Ileumé peujiôh peunyakét até. Sabab jih meukleh-meukleh malem ngon kriet. Ya, kan? Meukleh-meukleh jih malem ngon geuakai. Dum ureueng malem, teuka peuduek leleng pura-pura deungon. Ya, mah, ada ureueng main dompet. Meutali. Cuman lé geutanyoe hana hak memberi, menghakimi. Jeuet nyang ka peugah, nyang ka peugah, peugah malam baroe, ya. Jeuet nyang sebut dan geutanyoe. Kadang-kadang ureueng na persoalan droe, masalah persoalan até nyoe hana peugah-peugah. Hana tudoh-tudoh kok. Hana soe teupeue masalah até tanyoe keucuali Allah. Tapi, lé Ibnu Athaillah dalam kitab Hikam ka lheueh neupeugah, peue neupeugah? Kejadian zahiriah manusia itu sebenarnya awal mulanya daripada urusan batiniah. Keu contoh, tanyoe na bajée ateueh lamari na padum-padum boh. Ha, kareuna jak, tanyoe peureulée tanyoe pakai bajée. Na bajée na di dalam, na warna putéh, warna ijo, warna mirah, warna macam-macam lah. Kan hana tanyoe ban tajak tanyoe pakai bajée, tatamong u dalam, tabuka mari, tacok ju barangkali, tacok ju hana. Teuntée saja tangieng lé nyoe teuh bajée teuh satu. Na nyang ka lheueh tapiléh, dudoe ka han cocok, tuka bajée laén. Nyan teuh nyang iyue lé até. Berarti nyang lahé luwa ata iyue lé até. Tapi tidak semuanya. Nah, keputusan nyang ubé buet hana habéh tanyoe tateupeue urusan até gob. Ka. Allah Ta'ala neupeugah lam Quran, "Huwallahu khalaqal mauta, huwalladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Hidup dalam dunia ini ada batas. Allah Ta'ala ka lheueh geutakdirkan tanyoe udeb dalam dunia nyoe. Trok keunoe lam dunia na dua macam, na maté, na udeb. Nyang neukheun dalam Al-Quran, "Huwallahu ladzi khalaqal mauta." Allah lah yang telah menciptakan kematian. Nyoe deungoe beutôi. Sabab na geuteumanyong dalam kitab tafsir geuteumanyong, kenapa limasa? Kenapa Allah lebih duluan menyebut kematian dengan kehidupan? Padahal yang terjadi di lapangan, yang terjadi di dunia, awai udeb, dudoe maté. Hanya kan teungoh udeb. Nyoe teungoh udeb. Alhamdulillah, mantong geubri kesempatan udeb lé Allah. Nak meudeh geutuléh lam Quran, "Huwallahu ladzi khalaqal hayata wal mauta." Allah lah Tuhan yang telah menciptakan kehidupan, selanjutnya Allah juga menciptakan kematian. Nyoe kan meunan, kiban cit nyang meutuléh, "Huwallahu ladzi khalaqal mauta." Allah yang telah menciptakan kematian. Udeb maté ata geupeugöt lé Allah. Geupeuduek ata nyan bak manusia nyang telah hadir dalam dunia nyoe deungon izin Allah. Bak tuboh tanyoe na udeb, bak tuboh tanyoe na maté. Kejadian awal mula yang terjadi bak geutanyoe manusia adalah sebenarnya di awal mula kita hadir, kita dalam keadaan tak berdaya, mati. Ayat laén neupeugah lé Allah untuk neupeutrang masalah nyoe. Kiban cara geupeugah tanyoe maté padahai tanyoe udeb? Hai trok tanyoe lam donya seulamat, na nyawöng lam badan, pakon geukheun maté? Rupanya, ketidaktahuan kita dengan persoalan ibadat, ketidakmengertian kita dengan persoalan amar ma'ruf nahi mungkar selama hadir dalam dunia sebagai alamat yang jelas, sebagai jawaban ataupun istilah yang lebih tepat, kamu hidup, sebenarnya kamu mati. Dalam bahasa yang terlebih dalam kitab, "Al-jahlu mautun qabla mautihi." Orang bodoh dianggap jenazah walaupun masih bisa berjalan dalam dunia. Nyoe tanyoe na taék beuet mandum lampu. Peue keuh na taék beuet sibuleuen, 2 buleuen, na 1 thon, 2 thon, 3 thon, 4 thon, na taék beuet. Meunyoe ata nyang takheun that nyoe, "Al-jahlu mautun qabla mautihi," nyan keuh bak kitab rayeuk that, bak kitab Alim Muta'alim. Bak kitab Alim Muta'alim ka lheueh neutuléh sebagai gambaran rumus pih, bukon perjalanan manusia dalam dunia. "Al-jahlu mautun qabla mautihi." Orang bodoh dianggap mati walaupun belum sampai pada ajalnya. Tanyoe udeb, keumayang tan. Udeb peue teuma tanyoe? Peureuseh lagèe udeb ureueng i lampôh jeurat. Nyan ureueng nyang éh dalam liang lahat udeb lagèe nyan. Tanyoe ngieng gobnyan maté, hana bergerak lé. Na contoh, ureueng stroke nyang ka stroke abéh, stroke 100 persen, ipeugah stroke total. Pat beda ureueng stroke ngon ureueng maté? Pat beda ureueng stroke ngon ureueng jahé? Beda dalam pandangan manusia biasa, tapi tak ada perbedaan kalau kita melihat dengan pandangan agama. Manyét lam kubu hantom ibeudôh untuk iseumayang. Tanyoe mantong meujak-jak dalam dunia, meusaboh rakaat geutanyoe hana lé talakukan. Pat beda tanyoe deungon jeunazah? Ureueng nyang kana dalam kuburan, gobnyan hana lé berlaku keadaan pekerjaan dalam dunia. Tanyoe nyang na dalam dunia, kita melakukan tiada apapun yang sesuai dengan aturan yang telah ada. Beutôi salah na mandum bak geutanyoe. Pat beda tanyoe deungon manusia ataupun makhluk nyang hana lé nyawa? Nyan ka lheueh neupeugah, pakon keujadian lagèe nyan, "Al-jahlu mautun qabla mautihi." Keupeue geukheun lagèe nyan? Karena al-jahlu ra'sul khabisah, neupeugah Nabi. Dasar kejahatan diawali oleh kebodohan. Na ureueng lam donya nyoe geupeugah droe geuh Islam, na ureueng geupeugah lam donya nyoe droe geuh beriman, tapi gobnyan uroe malam geulakukan keujahatan. Watèe tatham geuprotes. Hai nyan jeuet cok hareuem, ya hareuem bidan. Ureueng Islam neubuhan geuprotes nyang ka geubri lé Allah. Leubeh-leubeh ureueng meuiman nyang iman gobnyan sah. Nyang tukang protes udeb soe? Kafé. Karena meutuléh bak surat Al-Baqarah, nyan keuh contoh keuhidupan ureueng kafé geupeugah. Seubeutôi jih awaknyan meunan mandum. Nyang neupeugah kafé iprotes Allah Taala geupeugah jamoe. Ka ingat dalam Quran ayat? Hai teuingat Quran, Nabi aku beubidang. Hana kutupat lé. Kudeungoe-deungoe tanyong na, tapi bèk niweukeue. Ataj'alu fiha ba'udatan wa ma fauqaha. Apa faedahnya? Nyan tanyong lé awak kafé jih. Ya ulo-ulo bak Nabi Muhammad. Pakon Allah Taala neujak peuna jamoe? Ma fa'ala ba'udatan meutuléh lam Quran. Ada apa? Untuk apa? Nyang keu peuté-peuté Abu Lahab nyan. Putra faedah Tuhan kah Muhammad geujak peugöt jamok. Putra na manfaat jamok na lam donya. Ya, itu nyang lé awaknyan. Meulimpah meuilanya na jamok nyan. Taéh han teungeut ingéng-ingéng bak bunoe. Meuilanya that-that nyan binatang nyan. Ngon geupeugöt jamok ubé geuh, ho taneuk mé makhluk nyoe. Lagèe hana buet laén Tuhan kah. Ma fa'ala ba'udatan wa ma fauqaha. Dan gura lom, na nyang geupeulaku lé Tuhan droe, nyang ka geupeugöt lé Tuhan droe, nyang ka peugah Tuhan droe ka hayeue that. Jamok geupeugöt pat iduek hayeue, keurimong geupeugöt pat iduek leubeh. Nyang keunoe nyan. Man putra jawaban keu ureueng meuiman hana laén, cuman menerima saja. Innallaha yaf'alu ma yurid, nyan hak Allah. Uroe nyoe Teungku barô jiteupeue lé ureueng nyang teumanyong kafé jameun, nyang akui kafé lagèe nyan. Tengok dah, Tuhan nyang peurintah jameun na buet laén. Hai ipike lé kafé-kafé nyoe, ijak tes, uji lab. Karena kana alat nyan teuka keuneuk kiamat, Allah Taala nyang teuthon-teuthon nyan geubi mandum ngat puas até. Ngat puas imike manusia. Imeuiman, alhamdulillah, hana pih tanggong jaweueb keudroe ngon Allah. Beberapa tahun yang lalu, Allah menciptakan binatang nyan kon uroe nyoe. Geupeugah dalam Al-Quran kon thon nyoe. 1445 thon nyang ka likot. Allah telah menjelaskan semuanya dalam Al-Quran. Nabi ka lheueh neupeugah. Manusia yang beriman watèe nyan geuteurimong dengan lapang dada. Berarti semuanya ada hikmahnya. Kalau kamu tak tahu untuk apa fungsinya, maka bersabarlah. Nanti kamu akan tahu jawabannya. Tanyoe ureueng meuiman, ureueng preh jawaban Allah, kon ureueng protes. Bèk geugabah. Nyan dumpeue meunan, bèk até tamita péng hadeuh hana meurumpok, kon lheueh buet tapeuhah. Nyang peugah hareuem teuh, di mana peugah lah. Nyoe ulok-ulok kan. Meunyoe sempat taperbaiki, alhamdulillah. Meunyoe hana, rugi. Yang jelas, memaksakan diri melakukan kejahatan dengan tujuan nanti berbuat kebaikan, itu dosa besar. Karena tateupeue nyang salah. Tapeukureueng agama. Meunyoe sempat menghalalkan segala cara, menghalalkan yang haram, maka murkadlah ikau. Keupeue lom? Ka lheueh kabeh. Lawét nyoe baru diakui jamok rupanya makhluk terunik, salah satu makhluk yang terunik yang geupeujeuet lé Allah Taala dalam dunia, salah satu jamok. Putra nyang unik bak jamok, na tom neudeungoe droeneuh jipeugah bak TV. Na tom neubaca beurita bak HP. Rombongan jamok laga kambing. Hana. Jamok lam seupôt ipo hana mupok tapi keudroe-droe. Ya kan? Kan kalau meunyoe teukeudi na beurita jamok mupok, rombongan jamok mupok ngon rombongan keubeue, ka, nyan sama dengan berita terviral nyang na lagi. Hana kejadian. Dari sideh ipo jamok nyoe pat bintéh. Perasaan geutanyoe ipo. Kan tanyong geutanyoe jamok ipo tiang listrik. Pakon, uroe nyoe terjawab. Watèe dipeutamong dalam lab, di-zoom dengan alat yang canggih, akhirnya manusia mengakui bola mata nyang na bak jamok leubeh jai daripada bola mata nyang na bak makhluk laén. Ribèe aku. Pat iduek aneuk mata jamok, nyang keu bak jamok, ubé na raya aneuk mata, nyang keu ubé raya mata jamok. Laén hana teutamong peugah. Pane mungken raya aneuk mata jamok, ubé raya aneuk mata kaméng. Ubé raya aneuk mata jamok. Nyoe tanyoe geuyue akui mantong nyang bahwa Allah punya sifat badi. Dalam Asmaul Husna, lahul badi'u jalla jalaluh. Allah unik dalam penciptaannya. Hana soe keuneuk tandeng lom nyang ka geupeugah lé Allah. Óh lheueh nyan jamok, ijih na jantong. Ha? Nyoe taneuk peugah keukuasaan Allah, bèk tajak lawan. Keu jamok geutoh bieumpeuen lé Allah Taala. Keu ureueng tajamok óh jak-jak. Memang ka tagroe peujeuet nyan, ka tateupeue nyan pageue, adak pageue pih groe. Nyan lagèe geukheun lam Quran. Ulaika kal an'am bal hum adal. Ngon lumo brôk kah. Lumo teuka na pageue hai groe lé jeupoh lewat. Ureueng ikoh pageue. Ha, ya. Kok bahaya tu? Meunyoe teukeudi bak bui geupeugah takai ureueng lé Allah Taala, ka kuat. Bui en ukuran bui, beuet. Tapi meunyoe bui, lagèe bui keunan leubeut. Lagèe bui ka. Nyan kan bui, lagèe bui. Nyan meuilanya ya teuh bui. Meunyoe teukeudi gampông dan meugah-meugah ureueng geukontak listrik, ha. Bèk itamong bui lam lambô, meunyoe ureueng na jimeujue, ipeuleueh that. Ka ya teuh bui. Brat. Jadi, jamok, ini na jantong pinjaman. Lhèe boh jantong jamok. Até tasamprot ngon Baygon, nyan pun ilèe mumang. Ya kan? Han maté ya ju. Meunyoe geutanyoe ureueng tajép Baygon, inan meukuboh-kuboh babah. Kali jép-jép lé awak nyoe putôh cinta, jadi han mulai. Amboh jép meutuwah, meukeujamok. Ha? Nyan jamok até that meupuéh-puéh lé. Meunyoe na angén laén nyang segar, maka dia akan hidup kembali. Ijih na jantong pinjaman. Lhèe boh geubri jantong keu jamok lé Allah. Lawét nyoe baru diakui. Dan keukuatan nyang na bak jamok, di ateueh keukuatan nyang na bak manusia laén. Ngon lumbeng tajam babah jamok. Jamok nyang kab geutanyoe, jamok nyan cit nyang tukang kab tajam. Jamok nyang piep darah tanyoe, jamok nyan cit nyang piep darah bui. Até ureueng geujak lép bui, meunyoe lumbeng hana göt tajam, ipeutah lumbeng ateueh ureueng toe. Tubai kulét bui, tapi lumiek bak babah jamok. Tubai kulét badeuk, teupileuk ngon babah jamok. Allah Taala na neubri cairan bak jamok, kan lumiek jih babah kan. Nyan jarom jih nyan ngon icok darah nyan lumiek. Sama dia beuneueng tu, lembut. Kan busoe nyan, kan jarom nyan. Putra si lembut jih nyan. Lagèe macam putra na ni, lagèe phai si, BO. Tapi Allah Taala na geubri cairan. Lam tuboh jamok nyan, ijih watèe idong, nyan jamok licun nyan hana tapeugah lé. Eh? Ha, nyan jih dua li, dua ya nyan, ha, nyang kan beutôi pun dua li. Ijih imita eumpeuen bak binatang ataupun bak makhluk nyang na darah. Nyan inan imita eumpeuen. Ipeuteubiet cairan nyang na lam tuboh jih, na seumacam bakteri nyang na dalam badan jih, nyang geubri lé Allah Taala, bacut sagai. Ipeuteubiet ata nyan, rot meulalui ujong babah hai, meunyoe ka keunong kulét, maka kulét nyan beukah. Iculok lé Allah. Ateueh nama na sumber darah udeb di dalam, jamok nyan dia bisa cari makan. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun dalam Al-Qur'an, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Selesai. Kenapa protes? Dudoe-dudoe, kana putra na ni ge ureueng peugah ge ureueng teumanyong kuku daruet, hai kuku daruet jameun kana teumayak-mayak tanyoe teumasak gadih-gadih lôn. Ha, teugadih-gadih lôn jameun nyang paleng hayeue nyan Honda daruet. Ha, Honda Yamaha. Ha, Yamaha daruet. Ha, meuhi juga daruet juga. Karena apa faedah keubuet na model Honda. Jamok nyan ka lagèe pesawat tempur. Oh, maté pelaku lé manusia, karena dia itu bisa terbang meunan-meunan, keu lagèe pesawat tempur lagèe nyan juga. Itulah orang beriman bisa bertambah keimanannya. Beda dengan ureueng nyang hana iman, dia akan menambah ingkar kepada Allah. Ka tahu awak tahu. Tengah 12 ka. Mau minit tu. Berapa peugah? Jadi, pakon Allah Taala awai geuseubut maté, dudoe geuseubut udép. Memang tanyoe tiban lahé pun lagèe maté. Tidak bergerak. Apapun kita tidak bisa melakukan. Persis manyét nyang teuti. Mata teupet, ban lahé teuh. Teungoh bayi nyan mata teupet. Babah tak bergerak, paling-paling meunyoe na teubiet su keu klik nyan, nyang teuoh pi geutanyoe teuma teuh. Meunyoe sempat hana mak teuh watèe nyan, hana udép teuh. Nah, nyang turi klik aneuk miet tok mai. Klik teungoh malam. Nyan huköm di geuteupeue. Han sép teungeut geuteupeue, hai na tangieng ureueng inong na aneuk miet iklik lam ayue. Meunyoe geutanyoe agam kan teutap yok-yok. Dijaga-jaga, kon meunyoe ureueng inong kon. Nyan até iklik aneuk miet lheueh pat geutanda, wallahu a'lam. Teungoh iklik lam ayue geubeudôh geujak cok lam ayue geubi ie susu. Ureueng inong teungoh ilong. Iklik sigoe treuk nyang kadang huköm pih. Nyang teuoh dan nyang tok ma. Makanya rahmat nyang geubri lé Allah Taala keu geutanyoe manusia luar biasa. Alah tanyoe geupeulahé lé Allah Taala bak ureueng, meunyoe sempat geupeulahé tanyoe bak iték. Na jarang ku iték ban lahé bak mai, langsung ipeurunoe meulayeue. Meunyoe geutanyoe geupeutreun lima lam kulah, inan teuka lidah. Makhluk terlemah kan manusia, cuman manusia nyoe menjadi makhluk yang kuat, bisa berfungsi akal. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Ka. Wal hayata, dudoe baru udép. Lheueh lahé, keujadian peurtama geutanyoe lagèe meuninggai, udép geutanyoe meunyoe ék tapeuudép Islam. Berkembangnya Islam bak geutanyoe, berkembangnya, berjalannya hukum agama bak tuboh tanyoe, watèe nyan keuh geutanyoe geukeuneuk udép. Tapi meunyoe udép lé geutanyoe kosong daripada agama, udép geutanyoe kosong daripada aturan Allah, kamu seolah-olah tak pernah hidup selama-lamanya. Kok rugoe udép lé? Tanyoe udép lam donya nyoe sekedar mita péng uroe malam, mita keukayaan nyang na dalam dunia nyang ujong-ujong jih ata nyan akan gadôh. Geutanyoe panyang angan-angan, terlalu bercita-cita bak masa nyang akan datang geutanyoe akan udép bahagia. Meunyoe ék na maka masa taudép gohlom bahagia, pajan bahagia lom. Tamita péng dari manyak, uroe nyoe ka umu teuka 50 thon gohlom kaya, ka cit piôh. Bèk lé neujak lét kaya, meunyoe bak umu 50 thon gohlom kaya, bèk lé neulét kaya. Tapeumada ngon ata nyang kana ju. Sabab meunyoe na kaya 3 thon ukeue, bak takeurija, lheueh kaya gét that. Takot kan gét that laju. Bak umu 60 thon kaya, tak. Biri gendang tu. Mato kok jai rumoh, kok mahai-mahai mato. Jak barang kahong ngon mula. Pakon ka belum Maka cukup pèng udép tanyoe. Nyan geutanyoe dipermain oleh dunia. Itu bukannya hai dunia lihat kai utang orang. Poh 12 siat treuk nyoe kai teungoh 12. Poh 12 lewat nyan kai kheun selamat pagi, nyan terima. Putra alasan poh 12 watèe siat treuk padahai mantong malam. Tapi awak nyoe kai kheun selamat pagi. Nyoe ureueng trok ka trok keunoe Jakarta saja. Kan teumé alasan. Pakon ikheun selamat pagi padahai mantong malam. Putra rupanya. Kiban cara lé awak nyoe jak kheun keu tanyoe selamat pagi. Geutanyoe bantai dalam ubah. Nyan pembunuhan, penyiksaan. Nyan kan? Ikén tak ngon singoh han kuterima. Kiban cara ipeugah selamat pagi, geutanyoe bantai baru kata sudah lah kopi. Allah Taala adé, nyoe keuh nyoe nyang geupeugah donya brok, watèe geutanyoe ka ibalot-balot di donya, hana mupat deuh, nyan ka pungo, maka ka pungo. Masa mantong malam ka ipeugah uroe. Mata uroe gohlom mumpat di, ikai kheun selamat pagi. Itu membuktikan apa? Begitu Sedikitnya waktu untuk mengumpulkan dunia yang fana ini. Han sép lé watée nyang geuh. 12 jeuem geubri lé Allah keu uroe, icok ata-ata malam keu uroe. Nyan dub bulo ureuëng keu donya. Poh 12 ureuëng nyang kacok grek. Nyang peubloe nyoe peubloe jih, nyang peubloe jih, peubloe jih, hana meudadoh, hana piôh-piôh. Padahai Allah Taala ka lheueh neupeudeh 12 jeuem malam, 12 jeuem uroe. Tapi bagi ureuëng nyang ka jimeureumpok untuk jipeusapat donya, malam han diakui lé malam, malam-malam jipeugét keu uroe. Nyoe maken jiôh laju-laju, nyoe keu lheueh buet lheueh maghrib, selamat pagi di tu. Nyoe dah jam. Nyoe tiba-tiba. Begitu sengsaranya orang yang mengejar dunia. Tanyoe bék meunan, tanyoe ureuëng Islam, tanyoe ureuëng meuiman. Ada waktu istirahat, ada waktu ibadat, ada waktu bekerja. Kalau seandainya kita memaksakan diri untuk mengejar akhirat, oke. Tapi meunyoe takejar dunia, putra. Allah kalau neupeugah, "Liyabluwakum, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Kenapa ada hidup, ada mati? Kenapa ada kematian? Kenapa ada kehidupan? Liyabluwakum. Allah sedang memperlombakan, Allah sedang mencoba kita di dunia. Semoga liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Di saat kullu nafsin za'iqatul maut, lampu merah telah dinyalakan. Finish telah engkau selesaikan. Semoga, peugah lé Allah, kamu menjadi pemenang yang membawa nilai terbaik. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Udeb lam donya nyoe na phét, na seunang, na susah, na sakét, na macam-macam. Pakon geubri lagée nyoe lé Allah? Ha, gasien teuh lé, mudah lé, dumpeue na. Nyan mandum na nilai. Nilai nyang neujok lé Allah. Meunyoe tatem kumpulkan dengan nilai-nilai agama nyang sah, sesuai dengan ilmu nyang ka lheueh geubri lé Rasulullah, nyang ka lheueh neupeugah lé para ulama, taamalkan bacut-bacut, insya Allah trok Malik Maut geutanyoe mendapat nilai terbaik, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Semoga kamu, neupeugah lé Allah, mudah-mudahan kamu nanti setelah bertemu denganku, aku buat pengumuman terhadap perjuanganmu, ujian nyang ka lheueh tanyoe lakukan inoe dalam dunia, nilai singoh bak uroe kiamat, adakah kita akan mendapat nilai terbaik ataupun tidak, nyan tergantung bak tanyoe. Suksesnya di dunia tidak seberapa. Kalau sukses dalam dunia, teraniaya pada hari kiamat, lebih baik mundur dari sekarang. Mandum tanyoe teungku na geubri potensi lé Allah. Nyang inong na potensi droe, nyang agam na potensi droe. Geupeugah lé ureuëng nyang peugah, semua manusia punya potensi yang telah Allah Taala berikan kepadamu, wahai manusia, selama berada dalam dunia ini. Kalau memang kita punya potensi, kenapa mesti kita takut mengikuti kompetisi? Lagée droe tadi tanyoe teungoh berlomba nyoe, ngon soe taberlomba? Tapi-tapi keudroe-droe teuh. Nyang kaya geuberlomba tapi-tapi kaya geuh, artinya geumeuleu-leu seudeukah. Nyang gasien geuberlomba tapi-tapi gasien, geumeuleu-leu saba. Nyang na peujabatan geubri lé Allah Taala, geuberjuang untuk dengan amanah nyang ka na. Nyang hana sapeue na peue, kita lakukan sesuai dengan keadaan yang ada. Lé ureuëng malém gét geuberlomba sabe-sabe malém geuh. Kiban sabe-sabe malém geumeuleu-leu seumeubeuet geuh. Lé ureuëng nyang sehat geumeuleu-leu ibadat. Lé ureuëng gasien geumeuleu-leu saba, kon meuleu-leu mupah. Trok iri sagoe nyoe, iri sagoe jih, dengki keunoe, dengki keudeh, nyoe inoe lam rantau nyoe, bék nyang peuke, meunyoe maté ni nyoe hana trok syahra ma nyoe. Nam phom basa Aceh, eh? Bék na meudawa inoe lam rantau lam gampông gob. Nyang meunyoe teukeudi sakét, rubah nibak jalan, hana trok bisan ni jih gampông. Tapi keudroe-droe jinoe tameungieng kalon, bék tameudawa. Bahkan persaudaraan yang na dalam rantau terkadang-kadang lebih kuat daripada persaudaraan yang ada. Ngat mangat udeb lam rantau nan teuh, ta-amal ata geupeugah lé Imam Syafi'i. Geutanyoe tajak dari gampông keunoe, tajak mita péng memang, tajak mita beukal udeb, tapi bék nyan tok. Buroh ngon tajak beuet, meunyoe tanyoe na taseulib watée untuk tajak beuet, Allah Taala geugantoe mandum geuh. Hana ma teutinggai gampông, geubi ma laén inoe lam rantau. Hana yah teutinggai gampông, meunyoe tanyoe tajak beuet, geubi ma, geubi yah laén inoe lam rantau. Hana saudara geugantoe saudara lé Allah. Hana keuhidupan geubi keuhidupan lé Allah. Nyan lagée nyan nyang ka lheueh geupeugah lé Imam Syafi'i. Meunan cit geutanyoe tajak keunoe, kon tajak beuet 100% memang tanyoe uroe nyoe sedang menghadapi masalah. Tapi na adoe, na aneuk, na aneuk keumuen di dayah nyang ka tanyoe jak u dayah, nyang geuneuk apa? Seulama droen mantong berjuang untuk neupeumudah awak nyoe di dalam dayah, Allah geupeumudah droen dunia dan akhirat. Man jahada fina lanahdiyanna subulana. Kalau kita berjuang membela, mendukung kemajuan agama Allah untuk udép agama semampu geutanyoe. Nyang salah tapeubuet nyang hana mampu, tapi tanyoe han tatem peubuet nyang mampu, inan baru geupeusalah lé Allah. Lanahdiyanna subulana. Allah akan memberi jalan keluar kepada kita. Nyang bèk tapeubuet salah. Semoga watée maté teuh beuseulamat iman. Kiban maté beuseulamat iman, nyan maté seulamat iman kiban cara amalkan Islam. Dasar Islam iman. Allah Taala neupeugah bèk maté keucuali dalam Islam. Kiban cara ngon maté dalam Islam, ittaqullaha haqqa tuqatih, beuyö keu Allah. Dan nyoe keuh nyang geuwasiet lé Nabi beureunai. Inti wasiat Nabi, ittaqullaha haqqa tuqatih. Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Aku berwasiat kepada kalian, kata Rasulullah, dan aku berwasiat, berpesan kepada diriku sendiri. Semoga kita semua termasuk dalam golongan manusia yang takut kepada Allah. Meunyoe yö keu Allah ka jadeh na bak geutanyoe, ka jadeh geutanyoe meunang dunia dan akhirat. Wa may yattaqillah, kata Allah, siapa yang takut kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah hana geupeususah tanyoe lam dunia. Susah nyang na lagée nyoe, nyan ka na tageujok lé Allah, ka tamita keudroe teuh. Man nyan kon teukeudi Allah, beutôi teukeudi Allah. Tapi tanyoe ka tapeugét masalah uroe ngon malam. Han tatem preh geuselesaikan lé Allah. Padahai óh watée geutanyoe meumasalah udép, tasaba, tapeuglah meunurot keumampuan droe teuh. Nilai keusabaran geutanyoe lah nyang memudahkan urusan geutanyoe bak masa nyang akan datang. Nyoe beutaingat. Tanyoe sabe salah rumus udép. Tanyoe gabuek, ha? Tanyoe gabuek droe keudroe teuh. Meunyoe lagée nyoe cara, Teungku, han meunang tanyoe dalam dunia nyoe. Ka. Óh watée geutanyoe. Ha, nyoe ka iduek tu, berarti ka iduek beuredah. Jadi, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, tanyoe teungoh na keureuja. Meunyoe bahasa awak nyoe, kita kontrak dengan Allah. Watée ka lahé tanyoe u donya geupeugah lé Allah, "Lôn peulahé gata, akhrajakum min butuni ummahatikum, lôn suet gata daripada rahim ma gata." Geuba geutanyoe lé Allah. Nak keujeuet bèk protes-protes. Kita orang yang menang. Menang nyang geupeumeunang lé Allah, kana geutanyoe u dunia nyoe. Keumeunangan nyoe tareumpok meunyoe geutanyoe ék tapeumeunang agama Allah. Tapi siapa yang berani mengkotak-katik agama Allah, kamu akan kalah selama-lamanya. Hi meunang lam dunia meukarat, lam maté, lam kuburan, hana payah. Meunyoe peujuangan uroe nyoe seungsara bak uroe kiamat, ka jeuet tapiôh. Sukses di dunia, belum tentu kita bahagia. Tapi kesuksesan pada hari kiamat, Allah Ta'ala akan memberi ketenangan jiwa selama kamu berada dalam dunia. Ci kalon ureuëng nyang geutem ibadat hana that geukarat ngon urusan dunia. Beurangkaban kaya dari bulan dunia nyoe tetap dunia. Beurangkaho jeuet tajak, tetap lam dunia tawi-wi. Tateubiet di Aceh tajak keunoe Jawa, man Jawa nyoe kan dunia. Kan dunia lagée-lagée that. Peugah idéh gampông hana mampu pajoh, man trok keunoe leubeh mampu. Ka na cit. Ubak kantô geutanyoe ngon kantô presiden na pun na beuh pri ka na cit. Nyang hana tamita ka hana cit. Artinya, ho tajak lam dunia nyoe tetap dunia. Beurangkaban teungku dunia nyoe lagée nyoe. Tapi ingat, nyoe meunyoe tapeugah bunoe tanyoe udeb lam dunia nyoe persis kontraktor, memang kontraktor. Allah na geubri modal lé. Modal buet nyawa, iman, Islam. Ini modal utama. Nyan syarat ikut tender. Meunyoe taneuk keurija bak pemerintah Indonesia, beuwarga negara. WNI, meunyo awak luwa nanggroe, han jeuet. Keucuali idéh na cara droe. Antar negara. Nyan kontrak hubungan antara negara dengan negara. Tapi tanyoe, taduek inoe lam donya nyoe, nyoe tanyoe nyoe siap dengan pengontrol. Masa kontraktor di gampông kan, ataupun kontraktor lam donya, kai taken kontrak. Nyoe proyek nyoe 20 miliar, baik peugah. Masa pekerjaan 6 buleuen. Sanggup tidak? Tapeugah tanyoe, tacép-cép, sanggup. Seberapa besar modal yang kamu punya? Péng ijok lé pemerintah, alat kerja kah na, na memadai? Nah, kayém nyang teuka tajak ikot tender nyoe di gampông, kan payah beuna perusahaan ke? Jadi menurut tipe pekerjaan nyan, na alat kerja. Sesuai tidak tender yang geutanyoe ikot dengan perusahaan, dengan aset perusahaan? Taudép lam donya nyoe untuk tajak u akhirat lagèe nyoe cit teungku, karena bandengan akhirat donya, bandengan kuburan rahim. Kiban lam kubu, kiban lam rahim baru jih. Kiban uroe kiamat, kiban lam donya. Nyang keumeunang bandengan. Syurga ngon neuraka ka lheueh geupeuna lé Allah. Kiban cara tacok syurga? Dengan amal kebaikan. Kiban cara meurumpok neuraka? Dengan amal kejahatan. Na ma'ruf, na mungkar. Balasan ma'ruf syurga, balasan mungkar neuraka. Nyang na neuraka sengsara. Donya tempat tajak dan akan tatinggalkan. Akhirat tempat taduek dan kita akan berdiam diri di sana. Lam donya tempat kerja, lam kuburan tempat teumanyong. Uroe kiamat tempat geupareksa. Dalam syurga tempat meuseunang-seunang nikmat nyang ka lheueh na. Dalam neraka adalah penyesalan yang tidak ada ujungnya. La yanfa'una nadimin, kata Allah. Menyesallah kamu semenyesal-menyesalnya, tapi sudah terlambat. Ka teulat. Ka. Tanyoe han meurumpok ibadat gara-gara sibuk bak meukarat-karat. Padahai percuma siat sagai ku kan. Untuk sembahyang nyoe siat sagai. Tapi tanyoe han teupeutée. Teuma na awak wéh-wéh lagi deh, harapan na lagu waktu tu. Bak péng waktu itu tatem kubah seumayang lima watée. Oh, macam lé. Na peugah lé Allah. Nyan ka keureuja. Nyoe ka meunang, nyoe hana pat protes. Kontrak ka lheueh ka teken. Umu tanyoe habéh laju-laju. Seulama geutanyoe takeureuja bak proyek nyan, na tim pengawas. Ka hai peuleueh tanyoe lé pemerintah. Ka trok tim nyoe, trok tim jih, jok péng 500 ribèe, teken lé jih, oh, lé. Tapi ngon Malik Mawan hana teken-teken. Na tim pengawas, na tim pencatat. Sejauh mana pekerjaan nyang ka geutanyoe lakukan? Karena meunyoe teukeudi hana lheueh, nyang rugoe negara, negara hai teuh rugoe. Peue lom Allah Taala nyang hana geuteurimong keurugian nyoe? Keuseumpatan geubri lé Allah hana pat bloe nyoe. Meunyoe bak kontraktor dunia na tim pengawas lapangan, geutanyoe na juga tim pengawas lapangan. Tho, Raqib, Atid.